Prinses Mariana, gant Miriam Givik. Ur vez e oa pen e oa ket, ur vez e vo pen e vo ket. Neus da mar na marteze, sevel a ra an heol bemde. Djerso bras, pe oa c'hoaz den derrière, e veve ne hastel bras, ur Prinses yaouank, hanvet Mariana. Roig dwenet dizad, a zivez a an deiz, e oa mal dimezi e ver karet. Deudamant a me mer, ur plar koan meldor, az le bout dimeit, a l'arazien, de ver souezet. Dimeit me zad, a c'holennas ar Prinses yaouank estont. Perak e hen dimezet? Ma de yan traugenein evel me main, ne fotat chedain bout dimezet? Tamm erbet? Ta vita mer dishek, a huchas izad kounaret. Dimezi voret d'or, pa lar an d'or. E velet e oa izad e laka de vont edru, e kavas gwell Mariana senti d'orton. Ma de mose me zad, e mei, pa don rediet da zimei, e timezin. Diostu e sioula izad. Ah, me mer karet, me ou hier war e war ur ver e gafeson, a gud piou peus c'hoant da zimei, neuzin? Gud me mignonez gaidik e timezin, a laras Mariana erus. Gud piou? A yudaz a roue? Gud gaidik? C'hwe war mat piou e gaidik, me sad? Me mignonez a viskoaz. Hi a vo me friet. Mes... Ken souezet a sabetud e oa roue? Ken e oa kemui evit komz. Mes ne c'helli ket dimei gant ur plach, a huchazian. Ne c'hellan ket dimei gant ur plach, a c'houlennas ar Prinses yaouank souezet. Perak ta ne c'hellan ket dimei gant ur plach? An aout ar an gaidig ar houde mar an bihan, en em glevet ar eon mat. Un dimez brav e hekoul skoude. Ur plach az le dimei gant ur potre, a respont az ar roue krak a beir. A gwelet ar pot dimei gant ur potre, a c'houlennas Mariana. Ur vromman tamm ebet, e me izad. Mos ema, a mos e vo, kein am a vin roue. Red eo din prederian tamm neuze, evit gouil ge piou a fotet da dimei, a laras Mariana. Ma eo mos me mer. Tierzit do kambr a tchemerit d'un tamm amzer da zonjal en o ta zon. A Mariana, da gwitad bureauizad, distabileit gant ur pez e oa i paouez klevout. Dimeizen gant ur potre? Mes, ne an ave potre ebet? Tremen ar e yamzer en i c'hambreier, gant i c'hoarezet, i mam, i mouerebet, hag i c'hamaradezet. Gant piou dimeizi neuze. Antro noz vintin e savas Mariana laouen. Goude bout bet paset an noz e sonjal en i danve priet, i doa kavet ur pot a blijedei. Neuze, tiskennas ket ur skalierou, liger a skan en i hiviz noz. Demad me zad, a vous c'hoarzas Mariana da roue oa d'ur tol, i tebrein un tamm bar a kotigel. Demad me merek, mad an traugenoc'h ar mintinman haras de blan, a respontas izad. Sederet i velet ar Prinses ken joyeus. Neuze, hag ur priet peus kavet? Oh ya, me zad, a respontas prim Mariana. Mat eo, e me antad. Gelot a reom gouillet, piou e an den eruse? Oh ya, me zad, me a zimezo gant loik. Gant loik? A el geriaz a roue o klask an oioù ar botred yaouank a oa i vevañ e hastel. Piou a loik se dija? Mab ur baron fel? Nis ur markiz bennak? Ur floc'h marteze? Ne gavet ket, tamm ebet? Loik el arret houy, me mer? Digas ar ur zonj din, piou e a loik ze? Loik? Me gouillet a red piou e loik, me zad? Chiant eo a farda o pred bemde? A farda me fred bemde? Neuze, a loik se eo a... Ya, me zad, a heginour? A drapikellas Mariana. A heginour? Ya, pebez priet a fes an evo, neketa? Bemde e fardo den Meuziosaurus? Gwastilim o dalein? Kig rostet da gavalou fritet da vern? Tartezenou a bepseur da gwan? Na brav war vue? A huvre Mariana a voizul. Pas el tchen, me mer, a huchaz a roue. Mariana a lambas gant ar spont, pa glevas mouez izad. Pas el tchen, met perak ta me zad. Rag ne c'hell ket ur Prinses dimei gant un den a renkizel. Setu perak, me mer? Mariana a jomas, i beg ar naver pa glevas a c'homzouze. Memes mar deo un den a feson? Gentil? Seben a speredek? Memes,
a yuchas izad. A ne glas kitchet me laka de chanch meno. Mosema a mosevo keit a me vin roui. A huch as roas en ur slak al dor ar zalvraz. Mariana a jomas d'or da welain. A huch si bolnad les tom. Ne gomprene seur de bet. Loik, kuzet de dre an nor, a dostas da variana, a lare la reas dei en ur vin c'hoarzin. Na willichet, princes, gwastilio po bemde, daoust man e zime zimket. Oh, Loik, merci braz d'or, a hu an adas ar plachiaonk. Ne ket eis bout princes, mel ar d'or. Zevel a reas a mont a reas di c'hambren dro. Rede wadai komz ket geidik evit kaout un diskolm. E pad ma oa an dioblach e prederien, e komansa ur vrut da redek dre ar vro. A rou e a glesk e dimezi e verch Mariana. Peirus poen kwan ni doa ket kavet Mariana un danve priet ar al. En em zilar e az d'ortol, heb laret klik, a on eg un tamm dirag a roue. Mez yan oa ze blant az kompren ne helek e de ver kaout ur respont ken buan. Monen a reaz ar gomz neuze ar sujet do ar al a sioulad a reaz Mariana. Ur mevel a diez da zigerien or a distre a reaz d'ar zalvraz. Aotro roue setu digouet amman prins Leon a gemenas ar mevel. Hag ar elech e veljot d'un den yaouank, son eben, a ken skler e zaoulagat a dour ar funtan. Bonjour deoc'h, diouz ar pez a wezan e zeus amman ur plar yaouank da fortunia. Ya zur, den yaouank, un an heus, a respont as prim ar roue, koutant da glevet e oa ur prins yaouank de dennet gede ver. Deuit tre, kemeret ur gad ar gazezit. Gut kuriustet de sellas Mariana d'or har potre. Plijus e havas hag ar pred a had krogas en un ergelch laouen. A roue a zave ur bochat goulennoù d'ar prins a zeblante bout penvidik tre. Goude bout gret tro penvidigechou ar prins e ken dalchas an divis ar tachennou liesseurt, astronomie, seveltir, brioupel. Nos peret ege ur prinsman a zonjez Mariana a gilaou e dortan gant aket. A roue, souez e velet, e chome meud e ver, ken barborter ez da gustum, a zonjez e oa piket e halon gant en den yaouankman. Ar vatez a oa e paouez servichin ur ban e kafe, pa glev jot kloc'h a hastel o sonain en dro. Aotro roue, setu digouet amman prins Kerne, a gemenas ar meval. Hag ar eler e oa en den yaouank, teñval e grochel, a teñval e zaoulagat, brao a kevrinus, el an no se krez an nan. Sir, dit lavarin, pelec'h mar benerezik. Dortol ema, prins yaouank. Deuit tre, kemeret ur gador a gazezit. Un tassad kafe tamm o po. Un an a yegenin. Hag ar gomz ar gen dalchas tro-drol an dol. Gwire vez e klevet muioc'h a roue a prins Leon e komz, pa jome prins Kerne didrous. Ne barreket dortan a zelet d'or Mariana en un doare aketus, hag e fons e zaoulagat e verve flammennou a ze denne ar plar yaouank. Zelita a zonj sizad en ur zelet d'ur an daouz en yaouank, kroget er bik en o skouarn. Ne oa ket ken pinvidik ar prins Kerneze hag an il Leon. Mez un den braz e vro e oa, a don a re hag ur famil vrudet, pa oa roe gralon ne hendat. Hag a roe a gomansas da huneal hag an euret. Lonket e oa ban eo kafe hag ar zonerien o doa tennet, o binviji hag o zeier, pas an as kloc'h a hastel. C'hoaz a zonjas roe gwenet. Aotro roe, ama ema e ruet prins Treger a laras ar mevel. Hag ar eler e oan den yaouank, postek a mous c'hoarzus, el an neol o sevel da vintin. Bonjour a joa a barz an timma. Laret zo bet din e viche ur benerez da zimei amman. Zur aset, prins yaouank, deuit tre. E pa oez komans ar filaj e oamp, a laras ar roue. Ma de den, a laras prins Treger. Laouen e vin da zeni ive ma fel d'or. Hag e tennas hag e zach ur vombar de quadeben. Na brao e zone. A Mariana da jom da gilaou, bammet gant ar zonerez burzudus.
A vechu was tartigen de la cadantre de fichal a heneb dar volantes. A vechu isculion notennu el perles o holier prisius. E zelut de rever e songes a roue e oa kwezet I Mariana karet e dan gazelge ar prince zoner. A perak bas. Ur prince plijus e vehe hag a zehe urvat da hastel hag a lak e he an dud da vevain laouen a dizoursi. Ar vatez a oa e c'hober tro ar zal evit kinnig ur banne gist da bebani pa glevjot glor a hastel li sonain. A dare a zonjas a roue. Sire, setu an ar prince a vro halo ema hag e menas a mevel. Hag ar elec'h e veljot un den yaouan korfet kaer a gwisket brao. Chak e vot bonjour, j'ai ouï dire qu'e arrête d'un dimeizel a marié d'un ste maison a stour. A roue ne gomprenas ket ar geioù, mais dre ba oa dija tri frins deit evit e verc'h e sonjaz e oa deit d'ar pevarvet evit an evele babek. Deuit tre den yaouank deuit tre a la ration en ur zigemer an istranj. Matezik, a lejet ur ban gist d'ar prins mar plij. Hag ar filach a kendalchas. Ne oa ket ez kom get ar prins nevis deit, me pa genigas da variant a mont de zansal e a santas ar plariaouank turtu. Hag ur sapre dansou roa a mel ar dor. E trezioù vrech en em zante ar brinces ken skan hag ur valafen in nijel. Hag ar roue e zellet d'ur an du yaouank a zonje. Daoust an e veheket ar garante o sevel e treze. An drazur ne vo kedez d'an trao e pen kenta, dre men eo kedez den em gompren, me zur eo ive et ar gompren e digez gant ar c'hoant den em glevet. Hag e ken dalchas da zonjal e neuret. Pa oa eru poen mont na gousket et istroas Mariana di hamr, met pell e chomas da varvaliad gant gaedik, a zivou d'ar pevar frins di goued e hastel. Pegen speredeg e oa ni kentan, pegen brao an eil, pegen laouen an trede, pegen gentil ar pevarvet. Entre nous vintin e chomas Mariana dobortel tom a divet a war e tiskennas d'ar zaldebri. Izad a oa ajet dirag un tassad, I komz gedunan hag e guzulerion. Pa velas Mariana e houlennas geti. Neus e memer, bremañ an veit trawar a botret evit dimei, gret o peus o zonj? O, ya zur, a respontez laouen Mariana. Me a zimezo gant ar pevar an ehe, ken plijez in o fevar. Gant petra, a lara zizad, d'arbet da vo mouget gant lon kaden pa glevas a hozioù-se? Gant ar pevar an ehe, mezad. Meus me mer, n'er c'hellit ket dimezi gant ar pevar fotr a randro. A zisplegaz a roue en ur glask chom sioul daouz ma zante ar fulor e kreski en e greiz. Perak ta mezad, a c'houlennas Mariana. Unan zo speredek, an eil zo brao, an trede zo laouen hag ar pevarvet zo gentil. Petra fot dor, get evin erus, zurei an eke marteze, e mei joyeus. Me tavita mer divergon a huchas a roue, di mei get pevar fot a sambles. Ru oa deuit a roue gant ar gounar hag ar pokez Mariana a grene di razon. An e helket ar botret di mei gant peder flach a c'houlennas hi lentik. Vromman e helonke kenebet, mosema a mosevo keil ma vin roue, a huchas c'hoaz a roue en ur vonta e ver mez hag ar zal. Kerze kuit o kambr deurtu, mes ar vechman e l'er senti d'ur izad e troas Mariana da vetan hag e laras dean a drak. Trawar eo bremañ meuzad, goulennet o peus ganin dimei, kinegen meus dimeige gaidik, ne blije ket eur. Kinegen meus dimeige loik, ne blije ket eur ken neubet. Kinegen meus dimeige ar pevar frins, a ne blije ket eur a dare, no peus ket jamez o kwalc'h ur seurt. Skuizon go de reolennoù restris. A huchas Mariana fumet. Me chiket a plarik, meo houtad a meo a zivis, dimei devor laouen pepas. Ne vinchet bir viken. Un debenag e vo red ur zonjal a chanch o lezennoù. A Mariana a sklakas dor ar zaldebri, ken kreñv ma krenaz mogerioù a hastel.
Heureusement ne badas ket ar facheri e tre ar roue a Mariana. Hag ebet ar fin e tivijon gortos ur bleiat. E pad ar prantadze en defe ar roue, amzer da zonjal e lezennou euret en e roan teles. E devehe Mariana amzer da leuskein bleuven ar garante da greski en ichalon, evit dib ban hani a vehe dichon, e meskare an avet geti. Pe devehe amzer da rencontrer un an aral, mais zezo un histoire aral.